fawr o Gareth Rwan Cyfeirio a Stafis Saunders Lewis. Ac bod Saunders Lewis yn cyfeirio benodol ar sy'n protest oedd eisoes wedi digwydd, protest di-drai sy'n iawnganchol a dyma eiria fo. Ac a ddi dynnu eich sylw at hanes Mr. Mrs. Beasley. Glor yw Mr. Beasley. Pan ddaeth papur hawlio Gref Leo gan The Rural District Council o Cynulli, anfonodd Mrs. Beasley i ofyn am ei gael yn Gymraeg. Gwrthodwyd. Gwrthododd hithau dalu'r dref nes ei gael. Dyna'r stori yn gryno. A mae deimlu si llyna, falle bod na di pifad gorfod o sylw wedi cael ei roi i Mr. Saunders Lewis a di'n digon i Mrs. Eileen Beasley. Ac eisiau ti drefnu'r stondin yn yr Eisteddfod. Ac o ganlyniad, mae yna gwmni theatr yn dod ato ac yn gofyn i mi sgwennu drama a mis safiad nhw. Ac eisiau gyfla wrth sgwennu'r drama i fyfyrio ar safiad Mrs. Beasley. A da ni fel iawn o groesawu i hwyres i sy'n yma yn bresennol heddiw. I fi ben i'r drama ydi lle deunio'r gair achos stori gyr ydi stori y Beasleys. Er i mi fynd drwy ysgol a choleg a gwneud rhan o'n hwrs gradd mewn hanes Cymru, clywis i'r un gair am safiad Trefor ac Eileen Beasley. Doedd cyfarwyddwr, doedd actorion y drama erioed wedi clywed amdani, a pe nes i siarad i'r ysgol leol yr wythnos dwysa, a llanodd 20 o blant yn y chweched dosbarth, 2 yn unig, oedd wedi clywed am safiad y Beasleys. Ac ar wahan i gwplet gan Dafydd Iwan, dwi'n meddwl y byddwn i'na chwaith yn ymwybodol o'i safiad nhw. Pam i bod ti'n stori gydd, am i bod ti yn stori sy'n ysbrydoli pobl. A droddwch i y stori i bobl ifanc heddiw, a maen nhw'n cael i ysbrydoli. A dyna pam na lyddi yr pwnc ar y cwricwlwm cenedlaethol. Pam bod Eileen Beasley yn ddynes mor arbennig? Mae sa'i di gallu perswadiau hun yn ddigon hawdd. Mae cwbl oddi oedd gwraig ti ifanc. Heb rym, heb lais, heb y gallu i newid dim. Ond mi wrthododd i hynny, a mi nath i safiad. Dwi'n dal i'n siŵr lle gath i'r syniad i wrthod talu'r dreth. Ond ar ôl mynd i'r llys am y tro cyntaf, dwi'n credu os o'n i'n isgidiau hi, y byswn i'n i talu. Wedi'r cwbl oedd hi wedi gwneud i safiad ac wedi gwneud y pwynt. Ond mi ddaliodd i ati. Mi ddagodd i deulu a pharhau i gwydro. Ar ôl 5 mlynedd, dwi'n sicr y byddwn i wedi rhoi gorau iddi. Ond yr hyn a ffaili Beasley, oedd ymladd y cyngor ar ei tir ei hunan. Mi safodd hi yn enw Plaid Cymru a chael ei ethol ar yr union gyngor oedd yn ei herlyni. Hi oedd y wraig gyntaf i ddod yng Nghynghorydd a'r aelod cyntaf o Blaid Cymru a'r gyngor Llanelli. Mi gariodd hi mlaen. Yn sicr, mi fyddwn ni wedi rhoi gorau iddi ar ôl 7 mlynedd. Ar ôl 7 mlynedd, yn stafell i'n wag, ym mhlant i'n dechrau holi, mi fyddwn ni wedi dechrau ama fy hun, o'n i ar y chwyddi'r cywir. Mi fyddwn ni wedi dechrau ama, ydi o werth 7 mlynedd o aberth, er mwyn un ffurlen bach Gymraeg. Yn ffodus iawn, ddaru Eileen a Trefor ddim rhoi gorau ni. Ac ar ôl 8 mlynedd, mi ddaru nhw rwyddo i gael y ffurlen dedd yn Gymraeg. Drannoedd diwrnod rhyngwladol y merched, dwi'n meddwl i fod ti'n addas iawn yn bod ni yn talu teyrnged i wraig anghyffredin iawn. Yn hysbrydoliaeth ni fod heddiw, fel y cyfeirwyd eisiau, os dydy ddim yn ddyddiad da ar y Gymraeg, ddim byth yn ddyddiad da ar y Gymraeg. Ond oedd na ddim byd i lawenhau yn y cyfrifiad dwysa, mae'r gweinidog diwylliant newydd wrthod pob un o argymhellion y Comisiynydd Iaith. Mae siŵr bod pob un ohono ni sy'n yma heddiw efo'n brwydr fach yn hynna yn erbyn cyngor neu gorff neu ryw siop am i diffyg defnydd o'r Gymraeg. Y neges heddiw o Bontar Ddilais ydi peidiwn a digaloni. Ddaru Eileen a Trefor Beasley ddim rhoi gorau iddi. Yn unigrwydd i safiad, mi ddalion nhw ati. A dwi'n teimlo ma unigia stymnig sy'n wedi cadw'r fflam i fynd drwy'r blynyddoedd. Y gwahaniaeth mawr rhwng Eileen Beasley a ni sydd yma heddiw ydi bod gyda ni fudiad efo hanner canrif o brofiad y tîm cefn i ni. Doedd gan Eileen ddim cymdeithas yr iaith y tu ôl iddi. Doedd gan i ddim cwmnïaeth a chefnogaeth torf gadarn o bobl i'w hysbrydoli.
Felly yr unig beth dwi eisiau dweud ydy, tro nesaf dach chi'n teimlo'n isal ac yn ddurin ac yn ddiobaith ac yn meddwl, wel, dwi'n eisiau trafferti sgwennu y llythyr na, dwi'n eisiau rhoi awr i fynd i'r alu. Cofiwch Trefor ag ail Amy's ni. A gadwch hyd i nhw yn ysbrydoli ni. Ac er nad ydy safiad ni yn ymddangos yn fawr iawn, fawr mwy na mynnu ffurlen dres yn Gymraeg. Cofiwch bod gweithredoedd cyffredin yn gallu cael canlyniadau anghyffredin. Achos wrth sgwennu y llythyr hwnnw i gwyno at gyngor Llanelli, mi arweiniodd safiad Eileen Beasley at ysbrydoli criw ifanc o bobl. Mi ddoth y criw yna yn hyd yma i Bontardilais ym 1962 a galw ei hunan yn Gymdeithas yr Iaith Gymraeg. A dyna wreiddia un o ddigadau protest pwysicaf Ewrop ac un o'r rhai sydd wedi para cwyaf. Diolch yn fawr iawn i chi.